Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün yeni model bandana yapımını ayrıntılarıyla anlatmaya çalışacağım. Yapımı gerçekten çok kolay. 2-3 saat içerisinde sizler de örüp kullanabilirsiniz. Öncelikle bandanamı tanıtayım. Bakın, çok güzel bandanalara canlı renkler çok yakışıyor arkadaşlar. Bağcıklarımız da bu şekilde. Uç kısımdan da vurgu yaptım. Saçlarınızın arasına karıştığı zaman çok güzel bir görüntü oluyor. Her iki yönde de vurgu yaptım. Yapımında Nako amigurumi ip kullandım. 50 gram ipimden kalan ipim. Yine Nako amigurumi iple öreceğim. Koton bir ip, 50 gram ağırlığında, 155 metre uzunluğunda. Farklı amigurumi iplerle de örebilirsiniz. Kullandığım tığım 2,5 milim. Hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, bandanamızın yapımına başlıyoruz. Uzun kenarın tam orta noktasından buradan başlıyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz. Buradaki kenarları daha sonra yapıyoruz. Ve buraları daha sonra yapıyoruz. Orta bölgeyi tamamını üçlü trabzan örüyoruz. Sihirli halka yapıyorum. Bakın, orta parmağıma ipimi doladım. Buradan ilmeğimi alıyorum. Kapattım. 6 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirimi çektim. Tığıma 2 defa ipimi doladım. Ortadaki boşluk, bakın, sihirli halkanın boşluğundan ilmeğimi alıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. Üçlü trabzan yaptım. 2 doluyorum. Yine aynı şekilde üçlü trabzan yapıyoruz. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. 2 ilmeğimi bir boşaltıyorum. Sihirli halkamızı küçültüyoruz. Daha kolay örebilmek için 2 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. 2 doladım. Orta boşluktan ilmeğimi aldım. Üçüncü üçlü trabzanımı yaptım. 2 doluyorum. Aynı noktaya yine üçlü trabzan yaptım. 4 tane üçlü trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Yine aynı şekilde sihirli halkamızın içerisine 4 tane üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane üçlü trabzan yaptım. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Yine sihirli halkamızın üzerine son üçlü trabzanımı yaptım. Sihirli halkamızın ipini çekiyoruz. Sıkılıyorum. Bakın, kelebek şeklinde. 6 tane zincir çekiyoruz. Dönüyorum. İkinci sıramızı yapıyoruz. 2 doladım. Buradaki boşluğa 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2 doladım. İkinciyi örüyorum. 2 doladım. Üçüncüyü örüyorum. 2 doladım. Dördüncüyü örüyorum. 4 tane üçlü trabzan ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. Zincirlerimizi sıkı yapmayalım. 2 doladım. Orta boşluk. Bakın buraya. 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. 4 tane ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. Yine aynı noktaya örgümü bu şekilde hafif çektim. Buradaki noktaya yine 4 tane üçlü trabzan örüyoruz. 4 tane ördüm. Burada yaptığımız gibi yine burada 2 zincir çekiyoruz.
2 doladım. Bakın buradaki boşluk. 6 tane zincir çekmiştim, dönmüştüm. Bakın buradaki boşluğa 4 tane üçlü trabzan örüyoruz. 1 2 3 4 4 tane ördüm. 2 tane zincir çekiyorum, 2 doluyorum. Buradan zincirimizi sayıyoruz. 1 2 3 4. Dördüncü zincirimizin üzerine batıyoruz. Boşluğa batıyoruz. Buraya son üçlü trabzanımı ördüm. 6 tane zincir çekiyorum. İkinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sıramızın başındayız. 2 doladım. Buradaki boşluğa 4 tane üçlü trabzan örüyorum. 1 2 3 4 4 tane ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Bakın buraya bir tane tek örüyorum. Bir tane trabzan ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Yine aynı noktaya üçlü trabzanımı ördüm. V şeklinde ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. Ortaya geldik. Buraya 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. 1 2 3 4 4 tane ördüm. 2 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya hafif şöyle çekelim. Aynı noktaya 4 tane üçlü trabzanım örüyorum. Ortadaki işlemi aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın 4 tane üçlü trabzanım ördüm. 2 zincir çekiyorum. 2 doladım. İlk boşluk. Bakın buraya. Bir tane tek örüyorum. Üçlü trabzanımızı 2 zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya üçlü trabzanımı örüyorum. V şeklinde ördüm. Burada ördüğümüz gibi aynı şekilde arkadaşlar. 2 zincir çekiyorum. 2 doladım. Buradaki zincir boşluğu. Buraya 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. 1 2 3 4 2 tane zincir çekiyorum. 2 doluyorum. Bakın arkadaşlar 1 2 3 zincir gözüküyor. Örgümüzü hafif şöyle çekersek dördüncü zincir ortaya çıkar. 1 2 3 dördüncü zincirin üzerine batıyoruz. Buraya bir tane tek üçlü trabzanımı ördüm. Üçüncü sıramı tamamladım. 6 tane zincir çekiyorum. Dönüyorum. Dördüncü sıramızı öreceğiz. Yine baştaki noktaya ilk boşluğa 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. 1 2 3 4 2 zincir çekiyorum. 2 doladım. İlk boşluk zincir boşluğu bakın. B'nin ortasına değil zincir boşluğuna bir tane üçlü trabzanı verdim. 2 zincir çekiyorum. 2 doladım. Yine aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzanı veriyorum. V yaptım. 2 zincir çekiyorum. V'nin ortasına örmüyoruz. Bir sonraki zincir boşluğuna bir tane üçlü trabzan örüyorum. 2 zincir yine aynı noktaya üçlü trabzan örüyorum. Sıramızdaki V sayısı 2'ye çıktı. 2 zincir çekiyorum. Buradaki orta noktaya geldik. Buraya 4 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 4 tane üçlü trabzan örüyoruz. Evet arkadaşlar,
4 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 4 üçlü trabzanımı ördüm. Bandanamızın diğer yönüne geçiyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doladım, zincir boşluğunu. 1 tane trabzanımı ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya örüyoruz. V yapıyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. V'lerimizin ortasına asla örmüyoruz. Bakın buradaki zincir boşluklarını örüyoruz. 1 tane trabzanımı örüyorum. 2 zincir, 2 doladım, yine aynı noktaya trabzanımı örüyorum. Bakın burada ve burada 2 tane var. Burada da 2 tane. 2 zincir çekiyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın 6 zincirimizin boşluğuna geldim. Buraya 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. Dört tane ördüm. 2 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. 1, 2, 3. Dördüncü zincirimi ortaya çekiyorum. Bakın örgümü hafif çektim. Dördüncü zincirin üzerine bir tane tek üçlü trabzanımı örüyorum. Dördüncü sıramı tamamladım. Beşinci sıramızda bakın buralara bir zincir boşluğuna 1, 2, 3. 3 tane V yapacağız. Burada da yine 3 tane V yapacağız. Hemen örgüme devam ediyorum. 6 tane zincir çekiyorum. 2 doladım. İlk boşluğa 4 tane yapıyoruz. Dört tane ördüm. 2 zincir, 2 doladım. Zincir boşluğu bakın buraya. Bir tane örüyorum. 2 zincir, 2 doladım. Yine aynı noktaya trabzanımı yaptım. 2 zincir çekiyorum. 2 doladım. V'lerin ortasına örmüyoruz. 2 V'nin arasındaki zincir boşluğunu arıyoruz. Bir tane ördüm. 2 zincir, 2 doladım. Yine aynı noktaya. 2 zincir, V'nin üzerine örmüyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna. Bir trabzan, 2 zincir, yine aynı noktaya. V'lerimiz 3 tane oldu. 2 zincir çekiyorum. Yine orta noktaya geldik. Buraya 4 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, 4 tane üçlü trabzan, 2 zincir, 4 üçlü trabzanımı ördüm. Bandanamızın diğer yönüne geçiyoruz. 2 tane zincir, ilk boşluğa, zincir boşluğuna. Bir tane üçlü trabzan, 2 zincir, yine aynı noktaya bir üçlü trabzan. 2 zincir çekiyorum. Bir elin ortasına örmüyoruz, zincir boşluğuna. Bir trabzan, 2 zincir, yine aynı noktaya bir trabzan. 2 zincir, sıradaki zincir boşluğu buraya. Üçüncü V'mi yaptım. 2 zincir çekiyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın buraya 4 tane üçlü trabzanımı örüyorum. İki zincir, 2 doladım. Örgümü hafif çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü zincirin üzerine bir tane tek üçlü trabzanımı örüyorum. Örgümüzün mantığı bu şekilde. Sürekli olarak buradaki V'lerimiz artacak arkadaşlar. İstediğiniz orana ulaşana kadar örgünüze devam edin.
Daha sonra kenar süslemeleri yapacağız. Evet arkadaşlar, istediğim orana ulaşana kadar ördüm. Toplam 16 sıra ördüm. Sizlerin sayısı değişebilir. Elinizin sıkılığı, bolluğu, kullandığınız tığ, kullandığınız ipiniz örgü sayısında değişiklikler yapabilir. İstediğiniz orana ulaşana kadar bu şekilde örebilirsiniz. Öncelikle sihirli halkamın ipini düğümleyeceğim. Açılmaması için biraz daha ince bir tığ kullanıyorum. Tam orta noktaya batıyorum. Buradan ipimi alıyorum. Sihirli halkamın kısa ipi arkadaşlar. Buraya düğümlüyorum. Açılmaması için. Bandanamızın bağcını yapacağız. Yine normal tığıma geçiyorum. 76 tane zincir çekiyorum. 76 tane zincirimi çektim. Bakın uzunca bir zincir çektim. Vurgu yapacağız. İlk zincir kanadına çift sık iğne örüyorum. Tek kanadını örüyorum. 1 2. Sıradaki zincir kanadına geçiyorum. Yine çift sık iğne örüyorum. Sıradaki zincir kanadına çift sık iğne örüyorum. Bu şekilde vurgu oluşturuyoruz. Bakın buraya kadar bu şekilde çift çift sık iğne öreceğim. Buradan sonra sabit öreceğim. Tek tek öreceğim. Evet arkadaşlar, bakın çift çift ördüm. Buradaki örgünüzü şekillendirin. Kendiliğinden olmuyor. Sizlerin yardım etmeniz gerekiyor bu şekilde. Evet, vurgumuz oluştu. Kalan zincirimize tek tek örüyoruz arkadaşlar. Her bir kanadına sonuna kadar sık iğnelerimi tek tek örüyorum. Evet, tek tek ördüm. Bakın burasını düz ördüm. Sıra sonundayım. Zincirin sonundayım. Bakın buradaki noktaya bir tane sık iğne örüyorum. Buradaki boşluklara üçer tane. 1 2 3. 3 tane sık iğne ördüm. Buradaki birleşme noktasına batıyorum. Bir tane örüyorum. Yine boşluklara 3 tane örüyoruz. 3 tane örüyorum. Sıra arasına bir tane. 3 tane boşluğu. Bakın buraya arkadaşlar. Yine sıra arasına bir tane. Bu şekilde buradaki sonuna kadar ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Son boşluğa 3 tane örüyorum. 3 tane ördüm. 1 2. Üçüncü zincirimin üzerine son olarak bir tane daha örüyorum. Buradaki kenarımızı sık iğne ile yaptık. Burada yaptığımız gibi yine 76 tane zincir çekeceğim. Belli bir noktaya kadar vurgu yapacağım ve daha sonra sabit öreceğim arkadaşlar. Aynı şekilde öreceğim. İkinci bağcığımı da ördüm arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Son ördüğüm sık iğnenin kenarına bakın, buraya bir tane sık iğne örüyorum. Boşluğa bir tane örüyorum. Trabzanların tepesine birer tane yine sık iğne örüyoruz. Bakın bu şekilde. 8 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi aldım.
Alttan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. zincirimin bakın üzerine batıyorum. Tek kanadı benden tarafı kalacak. Zincirimizi bu şekilde tutuyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Yarım trabzan yapıyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi aldım. İlmeğimi uzun alıyorum. Yarım trabzan yapıyorum. 2 tane ördüm. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı noktadan ilmeğimi alıyorum. Uzun alıyorum. Bir defa ördüm. Tığımda 4 ilmeğim var. 4 ilmeğimi tek seferde boşalttım. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya dibine sık iğne ile sabitliyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Birinin ortasına batıyorum. Zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Fıstık yaptım. 8 tane zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım. Dipten sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. zincir. Tek kanadı benden tarafı. Zincirimizi bu şekilde tutalım. İlmeğimizi uzatalım. Bir defa örüyorum. Tığıma ipimi aldım. Yine aynı noktaya batıyorum. İlmeğimi alıyorum. Uzatıyorum. Bir defa örüyorum. İlmeğimi tığımda bekletiyorum arkadaşlar. Tığıma ipimi aldım. 3. defa yapıyoruz. Uzun aldım. Bir defa ördüm. Tığımdaki 4 ilmeğimi tek seferde boşalttım. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya dibine sık iğne ile sabitliyorum. 4 tane zincir çekiyorum. V'nin ortasına zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. Bakın bu şekilde fıstıklar yapıyoruz. Uç köşeye kadar, buraya kadar bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bandanamın köşesine yaklaştım. Bakın buradayım. Burada yine bir tane fıstık yapıyoruz. 8 tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. zincirimin üzerine bir yarım trabzan, 2 yarım trabzan, 3. yarım trabzan. Tek seferde boşalttım. 3 zincir. Zinciri dibine sabitliyorum. 4 tane zincir. Tam bakın buradaki orta noktaya sabitledim. Bu kenarı tamamladım. Uç kısma yapıyoruz. 8 tane zincirimi çekiyorum. İpimi doladım. 5. zincirime batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane yarım trabzan yaptım. 4 ilmeğimi tek seferde boşalttım. 3 zincir çekiyorum. Dibine zincirimi sık iğne ile sabitliyorum. 4 zincir çekip aynı noktaya, uç kısımda aynı noktayı yapıyoruz. Buraya sık iğne ile sabitledim. 8 zincir. Yine burada yaptığımız gibi aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın burada fıstığımı yapıyorum. Buraya batıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Bakın buradaki trabzanlarımızın tepesine birer tane sık iğne örüyorum.
Bir tane boşluğa örüyorum ve buradaki noktaya kaydırma yapıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Çok zevkli bir çalışma oldu arkadaşlar. Düşük ısıda ütümü yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, düşük ısıda ütümü yaptım. Özellikle burgu noktalarına ütü yapmayın. Özelliği bozulur arkadaşlar. Ölçülerini vereceğim. Yüksekliğini ölçüyorum. 31 santim. Uzun kenarını ölçüyorum. 55 santim. 50 gram ipimden kalan. Gördüğünüz gibi şahane bir model arkadaşlar. Çok kısa sürede sizler de örebilirsiniz. 2-3 saat içerisinde örüp çıkarabilirsiniz. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi umuyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.